Tini funga siri laibo ma phaika ko kisa sanani bagai beleno tongi malia wansu kai nai ka ke kha kham tai khayobo tam jani ang bai ka sini Tiprasa rok fungayo sal thango hor ongo fungayo ma hain tolai ka sokal bidal hain toka fungo kok sawala da sarigo kok sawala da oma hai baksa leader kotorok hinjang nai rok Sejak nukjak hinjangnai rok bason dofru hingka hingke dofa dofa Tiprasa motangjangnani dofano motangnani ni kok salayo phiaba srapsabai no okok bogoi thango okok samani bokhabai kok saya haisi nung nini bokhawo hamjangma tongkhangke Tiprasa ni bagai thinangni bagai chini dofa ni bagai hamjangma tongo hingkake dofano phiyoknani dofano motangnani bagui ni khawo tongo hingkake tini leader chaya leader hamya nini leader no dusroi baksa baksa buri bata mayani bo thanai tongo Tipramo thaya karoi rega rang mayani bo thangnai tongo nok mannani nok list kri abni bagui bo thangnai tongo aro thangka hingkele solution nangnai diba asuk dino tangi solution ngya asuk dino tamni bagui kaham ngya asuk dino tangi develop ngya joto party uno thangdi joto party no slai di asumo asuk tongnai phiaba chini dofa je komor sinai kha buini dofa komor glak chini dofa je komor sinai Thansa oma haike de jeng Thansa kai tonglai na fungo kok sawala da sarigo kok sawala da fungo thangka Tipramo thawo sarigo thangka BJP wo horo thangka CPM oma haike jeng bahaike mothangma lama mannai ba mothangjangnai ba jeng bahaike yok sama mannai sini manthai sini dabi jeng bahaike mannai oma haike thangphai party slai lai mangsi tongo kok thai slai lai mangsi tongsiu hingkangke bahaike anglainai wansugi nai di takuk tai bukuk jong belai no kha khamo tini BJP o thangton thangyaton CPM o thangton thangyaton Tipramo thau tongton tongyatun jeng masa manile jeng kolom tiksa khibiwino jeng masao manongo phiaba jeng Thansa kai chini Tiprasa rok tongkhangke chini do phano phiyogi de manno chini man thai mani di mano jeng komorna nai tongmani chini hukumo mukumo no jeng naragi de mano hini chi jeng tabuk bubagrani nahar mungbai bubagrani chai tong mungbai jeng bini samung khlailai tongo o jagao jeng thumsa kai Thansa kai se jeng yapri baksa kai se sewi tongna na phiaba o jagani tini thanglayo failai ari leader to joto jagao no leader hamya tongo BJP ke leader kahammang diba Tipramo thawo joto leader kaham koroi BJP bo joto leader kaham koroi CPM bo joto leader kaham koroi khoroksa la hamya tongnai joto nayo khaya haisi gundabo ma samusu tongnai phiaba o jagao tini leader no saya hini wanchogoi tini leader no hamya hanoi jeng tini party slai lai change khai tonglai kha hingke bahai ke chini mothangmani thangjangnai lama phaichinai bahai ke chini Tiprasa ni bagai kaham ungsinai bufuru jeng chini manthai chini sokthai jeng mansinai oma haike mang jeng party slai lai mang tongkha hingke to kuno dino chini solution se engliyo phali paibai sidi nijini joto kisu nijini jati gusti nijini Tiprasa rokno phali paibai sidi sokbai kha joto kisu Tiprasa ni makhang sokbai chuka o khoroksa khorokni leader hamya tongnai rok sokbai chuka niji khaimia leader hamya nung jodi se khaina musungya hingke achugoi phano tongde tobo khoroksa ni sakao leader ni sakao yasi suroi nung thangna nangya leader ni sakao bumung hamya sawi nung tini ongkhona nangya ang tini mothana hamjakliya mothani leader rong nang hamjakliya ka achugoi tongdita जों जतो leader no hamjagi जों जतो leader no support khai phaiya bele जों o jaga Thansa no nahari chi phayo do phona hamjagi chi phayo Tiprasa ni hamkrai ni bagi si जतो
पाल बाक्सा खाय सामुं खायलायनाय हिनि अनक खलायो अ जागाव जों बाहाय के गाहाम ओंलायनाय बाहाय के जिनि मानथाय सक्सेसफुल ओंनाय अम हायके थां फाय स्लाय जं तके दिनै थाङानो खोनाताय मासा फायवन सने मागबा थाङानो ताइनि दिनो दर्जना फायवन अम हायके जों बाहायके देबलंनाय बुइनि बरक फादो फाय बुइनि दफानि बरक निनि दफानि थानि निनि मथाव फादो फाय अमन कायसावान सुगैनाय दि दिनै बीजेपी पार्टी काहाम के दिनै सीपीएम पार्टी काहाम के दिन आसो सीपीएम सरकार 25 বছর চালকা তাঙ্গি ডেভেলপ গিয়া बीजेपी सरकार फायका तांगि डेभलप गया आबो वान सुगै नायदि जों दिनै खरकसा लिदानि साकाव यासि सुरै यासि हामिया सुरै जों खु खामिया क खामिया सावै थांमानि जाय निजिनि सागाव वान सुगनाय गदि दिनै अন্য लिदार हामलिया आं फानका हामखा द ठीक আছে जे हामिया र खाय दंथन आं आजगै दंसिना हिनि पानो दं दिता जत लिदार तो हामिया निया joto leader hamya ke borok je thangkamo borok se thangkamo je leader hamyang nai rok se thangkamo mothano ya kare bubagra no ya kare tini sungbo ke leader no asawoi ke leader no nahari phaya angbo ke leader no nahari phaya ang tini bubagra no nahari tiprasa no hamjagoi tiprasa do phano hamjagoi tiprasa do pha phyok yok sama mano tini angbo logiri kanke tai khoroksa bo logiri kanke joto no pal ke logiri lai kanke tini sini tiprasa da yok sama mano thansa kai tong kanke opkoksi abosi wan chungmu salsa yok sama manai salsa jeng jini manthai puron ongnai hine asamung toni wise tini oma hake samung khai tongo kebo khoroksa ni thani khoroksa rang pusana lai khlaiya tini joto borok no joto leader no je hamia hinjangnai bo je kaham hinjangnai leader rok bo je hamia hinjangnai leader rok bo joto jainja pocket ni rang puisa khibilai je dofani bagai tini khabrumoi samung khlai bubagra no logi lai dong ko o jagawo kebono kaham kebono hamia hinimeya joto no saman joto no kaham nung bo kaham ang bo kaham joto tiprasa no kaham phiaba o jagao chini wan chungmung je hamia chini wan chumong chini yapri semung sa hamya ang tini tongi maliya belai no kha khamka wan sugi belai no tini muktri maliya chini tiprasa rok ore pore yong tongmani bagai ang tini laibot phayi kisa kokma saka chaya tongkhe nak